Hola, soy Sebastián Marini de Los Cardales, de la empresa Night Garden. Vinimos a comprar esta unidad para dar mejor servicio y prestar mejor barrido en las calles de los barrios cerrados. Estamos muy contentos de recibirlo a Sebastián, de que su empresa pueda empezar a trabajar con nuestras máquinas. Estamos muy convencidos de que le va a ser muy útil, va a poder brindar un nuevo servicio. Hicimos 400 kilómetros, queremos llevar esta nueva tecnología a la zona de Los Cardales para mejorar los servicios y demostrar la practicidad de esta máquina.